Prezidente Konsellu Imprensa halo lansamentu ba atividade feira komunitária hodi selebra trajédia Balibo ba dala 47. Lansamentu feira komunitária hodi selebra trajédia Balibo Five ba dala 45 hala'o iha sidade Balibo, munisípiu Bobonaro, sesta-feira semana ne'e. Prezidente Konsellu Imprensa Virgílio Guterres da Silva ba jornalista sira hateten, feira komunitária ne'e aleinde selebra tinan 47 trajédia Balibo, selebra mós atribuisaun prémiu mídia no lansamentu Loron Nasionál Liberdade Imprensa, ne'ebé monu iha loron 16 fulan Outubru tinan 2022. Ohin ne'e bele dehan formalmente atividade komemorasaun trajédia Balibo i mós lansamentu ba Loron Liberdade Nasionál, Loron Nasionál Liberdade Imprensa hahú. Ou abertura ba feira, pameran komunidade nian. Entaun, husi loloos atu hahú horisehik, atu loloos horisehik, maibé tanba muda, entaun, ita adia tiha ba ohin dadeer, i ekipa organizadora sei buka ajusta ajenda sira-ne'e ho ita-nia situasaun agora. Iha futuru kada tinan Konsellu Imprensa sei hamutuk ho komunidade mídia komemora Loron Nasionál Liberdade Imprensa. Objetivu ideál ne'ebé ke ami hanoin ne'e maka ikus mai Balibo ne'e la'ós de'it Konsellu de Imprensa ka CNC ka ou komunidade Balibo, maibé Estadu tomak, hanesan liña ministeriais tomak mós iha ninia atividade também ne'e. Iha depois ita ko'alia kona-ba feira lokál ne'e, bele Ministériu Komérsiu nian, sira ko'alia kona-ba feira. Ko'alia kona-ba kultura nian, Sekretaria Estadu Arte no Kultura bele hola parte, ko'alia kona-ba turizmu, ita bele atu link cross ministerial. Entaun, ami hakarak ne'e maka envolvimentu ministériu sira. Iha feira ne'e Konsellu Imprensa servisu hamutuk ho CNC no autoridade lokál Balibo. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.